Pisalema ya 17. We hosi, twana ntiyiso wa mhaka. Riya ndleve u twa xirilo xa mina. Yingisa xikhongelo xa mina, hikuva xi huma enon'weni lowu nga riki na vuxisi. Ku pembela ka mina a ku huma eka wena. Mahlo ya wena a ma vone ntiyiso wa mhaka. U ndzi endzerile ni vusiku ku ta xiya mbilu ya mina, ni ku ndzi kambisisa, kambe a wu kumanga nchumu xa tingana. A ndzi vulanga nchumu xo biha hi tlhelo ra leswi vanhu va swi endlaka. Swiletelo swa wena ndzi swi hlayisile. Ndzi tiyiserile ku famba hi tindlela leti u ndzi leriseke tona. Milenge ya mina a yi hambukanga emintileni ya wena. Ndzi huwelela eka wena, hikuva u ta ndzi hlamula we Xikwembu. Tshineta ndleve ya wena eka mina, u yingisa leswi ndzi swi vulaka. Komba ku hlamarisa ka tintswalo ta wena leto tshembeka. Wena muponisi wa lava balekaka valala va vona. Va ta lava vutumbelo evokweni ra wena ra xinene. Ndzi hlayise tanihi ndzololo ya tihlo ra wena. Ndzi tumbete endzhutini wa tipapa ta wena. U ndzi fihla eka lavo homboloko lava ndzi hlaselaka. Vona valala va mina lavo chavisa, lava ndzi rhendzeleke. Va file ripfalo, a va tsetseleli. Va tikurisa hi ku vulavula. Va ndzi hlongorisa, sweswi va ndzi rhendzerile. Va lo hono mahlo, va lava ku ndzi wisela hansi. Va fana ni nghala leyi nga ni mahika ya ku bvanganyeta. Va bvutamile tanihi n'wana wa nghala exihlahleni. Suka u yima, we hosi. Va hlanganise, u va wisela ehansi. Ndzi lwele hi fumo ra wena eka vanhu lavo homboloka. We hosi, ndzi ponise hi voko ra wena eka vanhu lavo biha, lava averiweke vutomi bya nkarhinyana ntsena. Va xurhise hi leswi u nga va vekela swona. Vana va vona a va kolwe ha swona, va siyela ni vatukulu va vona. Loko a ri mina, ndzi ta vona mombo wa wena ndzi ri loyi a pembeleke. Loko ndzi pfuka, ndzi ta kolwa hi ku ku vona, wena hi xiviri xa wena.